Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Сіздермен бүгін Сергіту айдарында тағы да біз Шабыт шоу би ансамблі. Мен Маржан және менің құрбыларым Камила мен Айгерім. Бүгінгі үйренетін биіміз испан биі. Бізбен бірге бірінші жаттығуды үйренейік. Екі аяғымызға тік тұрып, қолымызды айналдырамыз. Әдемі ғып айналдырып, жоғары көтереміз. Ал енді оң аяғымызды алдыға қойып, сол аяғымызды шығарамыз. Енді керісінше сол аяғымызбен бастаймыз. Қолымызды міндетті түрде айналдырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бізбен бірге басынан қайталап көрейік. Оң аяқтан бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығуымыз оң аяғымызбен оң жаққа айналамыз. Айналып, жартылай оң аяғымызға отырамыз. Ақырындап сол аяғымызды тартамыз, асықпаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Тағы да басынан бастап қайталап көрейік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді келесі жаттығуымыз оң жаққа айналамыз. Отырдық. Сол аяғымызды түзу ғып, әдемі ғып созамыз. Бір, екі, үш, төрт. Келесі жаттығуымыз орнымызда оң аяғымызды қойып жалғастырамыз. Бір, екі, үш, төрт. Енді келесі жаққа ауысамыз. Бір, екі, үш, төрт. Ең басынан бізден бірге қайталап көріңіздер. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Оң жаққа айналамыз. Отырып, аяғымызды созамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бүгінгі үйренген биімізді музыка өне салып билеп көрейік. Бізден бірге қайталаңыздар. Айдарында сіздермен бірге болған Шабыт шоу би ансамблі. Мен Маржан және мен құрбыларым Айгерім мен Камила. Бізбен бірге күнде таңертен билеп, дендеріңізге қарап, аман есен жүре беріңіздер. Бізбен бірге күліп ояныңыздар.